voy a hacer de cuenta que no exististe. Tú de mí, olvida que un día me viste. Ya lo ves, los dos nos equivocamos. Y es mejor que otros caminos Ko karai Buki Solís-pe ha chegueraha che pensamiento. Ajépa, chegueraha diez años, 20 años atrás, 25. Ay, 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 ay. Hemoimbaiténgo la ñane korasõ, ajépa, los gratos recuerdos. Ha oĩko ingrato ahí umi apytépe. Oĩ opyrũ ñane pysã'íre ko'ã purahéi ála ñahendúramo. Ha bueno, che oikérentema oĩ ñande operador audio-pe música omoĩva. Ajépa, che ja añandúma voi la ha ijyképe operere pe che korasõ. Ko'ã ijyképe opy voi pererénte avei, ajépa. Ha péicha oĩ. Ndaikatúiko ja ñamboyke, ja evita el recuerdo. Ajépa. Ha péa ha'e el mundo de oñondivemi oguerúva ñandéve kay'uhápe. Viernes. Buen día a los enamorados del recuerdo, a los que recuerdan los tiempos de los enamorados, de los enamoramientos. Ajépa. Japorohayhu ypýramo guare. Buen día Paraguáipe, buen día tetãmbue gotyo, ñaiméma SNT rupive, Sistema Nacional de Televisión, 51 años árima de televisión. Jaguerovata jahávo ñaína. Hetaiterei la recuerdo iñongatupy ore roguerekóva ore archivo rohechakapátaramo peẽme. Ha ani hag̃ua ñambopukueteĩ ñe'ẽ purahéi ikatúramo ojoapykuéri ñañopũ hag̃ua ñane korasõ. Ñamoñepyrũ mandína. Upéicharamo ha ja'évo ha ñaha'arõ el día del Padre, domingo, el último domingo de junio, el día del Padre. Ha upépe japrepara jahávo ñaína. Ñamoñepyrũ upéicharamo. Ah, ona tasupiramína, 1984, 83, 35, 86, de modaite. Franco De Vita. Franco De Vita. Jajavy jeýpio, no basta. Pe purahéi ajépa ñanemborasona, ñarreflexiona. Ajépa. Ndéko pe mitãme oiméramo nde nemboriahu ra'e. Hasy rehupyty hag̃ua pe hi'upyrarã. La efectivo, sa'i la trabajo, ha sa'i la tembi'u. Ha entonces ko'ág̃a la ñane familia-pe ñame'ẽmbaite. Ajépa, ndajaipotái mba'eve ofalta chupe ha ñamba'apo búrrocha, mañana, tarde y noche. Ha la mborayhu reime jave na'ehetũ eñañuã, ajépa, la ne familia-pe. Ani reme'ẽmba chupe ha ofalta chupe la ótro. Franco De Vita ogueru ñandéve kuri No basta. Ha péa ha'e el mundo de oñondivemi. Jaguerekovéta. Ha upéi jaháta chupe la purahéi ojoapykuériguáva. Oĩ porãpa? Corte rire, corte comercial. Ya no sé lo que siento, me olvidé de Y en su recuerdo es mi canción, por la que amé y no me amó. Ah, 16 años, mitã'ieténgo che ajépa. Ha los galos kóicha ha'ete voíngo avevýiva aveicha ahendu vove. Los gratos recuerdos. Oĩngo la los ingratos avei ajépa. Ha umíva oñami pe ñane korasõ aveicha. Ojopy ningo. Ah, bueno, primer curso, segundo curso pe che aime ha de modaite upéramo ãva apurahéi. Ha péva el mundo de oñondivemi. Mborayhu rape ha'e hína pe oñondivemi kay'uhápe. Ha péina jahechami mba'épa peẽ peje mokõi puraheihára roguerúta peẽme. Omoñepyrũta Daniela Romo ha japorohayhúramongo ijeheguínte voi japorohayhu. Natekotevẽi oje'e nde, Amame mana, amame un poco más, ndaipóri upéva. Pene korasõme ojapuhýma guive pe mborayhu ja oĩma, osẽma, ha'ete umi petróleo okapu ja ohóma. Yo no te pido la luna. Tiémpope voi jaha pe súperpe jajoguapaitéma ko'ã mba'e ãva ani hag̃ua ofaltátei, ajépa? Ha péicha ko'águi Ay, aipoa, péango pe, pe tipo trompeta ha péicha, péicha omboty ko'ápe la especialista ja. Ya llegó tu enamorado. Qué bárbaro. Ãva, che areko 11 años. Ha jeroky'i chéve hína la pachanga reheguáva, de la época umíva hína. Bien, upégui jajaháma la información deportiva. Milla Irera. Hetángo oĩ Día del Padre ja'étaramo. La papa ja ohóma, ajépa. Ha oĩ la papáva. Ha oĩ la papátava. Allá de todo oĩ. Sí, claro. Ko'ãva Piero opurahéivo. Que anda solo y esperando. Papá okakuaa ohóvo, ajépa. En el amor, la ternura, los hijos oĩmbaite upépe. Pero que a medida omenda ha ifamilia, oheja papápe hikuái. Cada uno ohasáma, ha papá ja hasykatúma, humby'áma, hasymantéma. Ni peguerahákena la niétope tohupi papá ha mamá. Pero papá, ajépa, ha'ete ku onase jeýva en el día del padre, como si fuera el día del abuelo. Egueraha chupe pene familia-pe ikatu hag̃uáicha ogosa pe papá. Viejo, mi querido viejo. ¿Eh? Ahora camina ndeve katumi ko guata ohóvo he'i ñandéve, ajépa. ¿Eh? Ha noiméramo Papá cantante, hijo cantante, opurahéiramo ojupe. Mba'eichaiténepa che sentimiento. La familia Fernández, jahechami, ojoapykuéri mba'éichapa ha'ekuéra ojupe opurahéi. México-pe. Ha ñamoñepyrũta upéicharamo Alejandro Fernández-pe, túape opurahéivo ha upéi túa opurahéivo ta'ýrape. Péicha oñondive reheguáva purahéi teĩteĩ, Alejandro Fernández omoñepyrũ Los Enamorados upéva oikoite vera. Selecta arroz producto opaichagua. Bueno, ha ha péva péicha ojeroky. Ha. Sí. Se quedé agotada de caminar. Muchachita héra péva. Descansa en Ah. Sí. Muchachita. Muchachita. Bajo tu mirada veo la soledad. Ha che añekomplasétaramo che jupe, aguapýta ahendu ha ikatu nga'u ra'e aime pe tupápe avei amoĩ la tele a todo volumen ha tohendu ohendúva aime muchachita Dime lo que haces lejos de tu hogar. Térã ãichaguáva. Jaguereko ko'ág̃a ambue puraheihára, Alejandro Sanz. Eh, purahéi porã ha como compositor upéichante avei. Eh, ha mamáme, papápe, ani ñanderesarái ha'ekuéra enamorados oĩ hague oñondive ñande ñaime hag̃ua en la vida. Gracias papá, ja'e hag̃uáicha chupe péicha ory ñande Alejandro Sanz, ese, ese que me dio la vida. Avei. Upégui jajaháma prensa gotyo, 24 horas ñane ñe'ẽme, Fernando Ortega hendive. Pensión alimentaria, Municipalidad kueraha rupi ñane retãpy tuichaha jeva'ekue péina upépe ohóina abuelito, abuelita-kuéra péva mi adulto mayores oje'éva ichupe ikatu hag̃uáicha oñesensa. Ág̃a pe municipalidad-pe oñesensa rire katu ohova'erã hikuái hógape oha'arõ pe censista-pe ikatu hag̃uáicha oho upépe omyenyhẽ peteĩ formulario, peteĩ kuatiami ha upekuévonte oñemba'eporandúta ichupekuéra avei. Ha upéi katu oha'arõ'arã ág̃a oike pe kuatia ñane retã sãmbyhyharakuéra ohecha omaña hese ha upéi ojekuaa hag̃ua okalifikápa ikatu'ãicha orresivi pe pensión alimentaria oje'éva ichupe. Ág̃a ndaha'éi péicha péichante he'i ñandéve hína heta mba'e ha'ekuéra oguerekóta en cuenta, hogakuéra, mba'éichapa isaludpe oĩ hikuái, iñingréso, ha upéichape oñemombe'u hína 115 mil beneficiado mo'ãiháina adultos mayores ko'ãva reheguáva. Consecuencia de la sal. Jaikuaa niko hehápe tembi'u he'ẽ porãramo, ág̃atu upéicha he'i ñande doctor-kuéra naiporãiha ñamohe'ẽrasaiterei tembi'u térã ja'ueterei juky he'ise upéva. Ikatu ogueru ñandéve heta mba'asy ñande retépe, umíva ha'éina insuficiencia del corazón, térã katu ojupipápe ñane presión, upévape oje'e hipertensión, hemorragia cerebral he'i térã upéichante avei ijetu'uvévape retención de líquido, péva he'i nofuncionaporãi ñane riñón, térã katu omba'apo el doble ñane riñón ikatu hag̃uáicha pévape ombogua pe mba'e ky'a. Upéichante avei he'i úlcera de estómago térã asma umíva ikatuha ñande jagarra ja'uetereíramo juky. Aipóramo péicha doctor-kuéra oipota vevuimínte ñamohe'ẽ ñane rembi'u ani upéi ogueru ñandéve mba'asy ñande retépe. Terere paraguayo. Mamópa jahecháva peteĩ paraguayo nomoĩramo pohã roguemi, hapo térã katu pe ipirekue itererépe. Upéicha jajepokuaa ñande, ág̃a jahecha ko kuñakarai katupyry upéicha mba'éichapa omba'apo pe terere ñevendépe ha upévo he'i ha'e ogueruha hína pirapire hogapýpe péicha rupi ymaite guivéma voi ojededika ko mba'épe ha avei omongakuaapa ifamiliakuéra ha ombostudia upévonte avei. Péicha he'i ko kuñakarai guasu ha omombe'u mba'e mba'épa pe pohãnguéra oiporúva ha'e ha upéichante avei mba'épa pe ojeporuvéva paraguayokuéra ojeruréva itererépe ojejoka hag̃ua ichupe. Ág̃a jahecha ñaína ko bebida ñanemba'eteetéva hérava terere aipóramo al estilo paraguayoite. Sollo con tortilla de arroz Selecta rejuhúta almacén-pe, despensa súper-pe, taha'e ha'ehápe. Leodán! Bien. Leodán, Palito Ortega, umíaku oñorairõ ha'ekuéra. Ha pépe he'i, Qué linda que Qué estás. linda que está. Estelita. Ha ápe oĩta che rosapukái kuaapáma oĩ, chéko la Leodán ahendúvo, ndaha'éi che chika'ikuére chemomandu'áva. Mitã'i último poka mba'éicha hína kura'ỹi, o péicha kasõ'i mbyky, rova andai ky'apa ha pynandi pychãi. Ha kalecita ambojere la kalecita, ajépa, último pysã tronco aikoa upérupi, ajépa, péa chemomandu'a Leodán rehe. Qué linda que está. Ha peẽpa pe mba'e penemomandu'a? Eh? Oúta otro. Para los enamorados. Ajépa. Péina jaguereko para papá. Rohejasékuri peẽme ko último tema pemaña hag̃ua papáre. Yma papa ñande rupi ñanemombyvate ha ñaneretumbáve ñanepuru'ãme he'i ñandéve beso ajépa javy'a ñande ndohóirõ ñandehegui tapére el gran vacío de papá ha okakuaáramo sin embargo jahecha mba'éichapa imbaretépe papá ha upéi mbegue katumi ndaipu'akavéima ñanderehe oguata'íntema ha jahasymantéma lentamente la ikaria'yete akue con el paso de los años oguejy oho, okambia oho. Ajépa. Aníkena jahejátei papápe ha'eño. Lleno de amor ha'e ome'ẽ haguéicha ñandéve jagueraha chupe. Piero! Qué bárbaro. Pejapysaka porãmi ikatu hag̃uáicha domingo raudálcha Con nuestro amor jajehekuavo papá gotyo. Mi viejo. Es un buen Es un gran tipo, mi tipo, mi viejo. Ere chupe. Endira. Que anda solo. Sos un gran tipo, mi viejo. Ani nerakate'ỹti ne ñe'ẽ rehe. Te quiero, papá. Tiene la Ere chupe ajépa. Upéa el alimento para el corazón varonil de papá. Ajépa. Ha bueno, péicha ko homenaje al padre. Ndojapóva ko'ã canción para el recuerdo ha'ekuéra oguerekóva ikorasõguápe. Ajépa. Viernes 16 de junio, esperando el día de papá. Ha Franco De Vita, Daniela Romo, Gloria Trevi, umía rogueru peẽme kuri, Alejandro Fernández, Vicente Fernández, Alejandro Sanz ha mba'éva ha Piero. Aipo ñahendúvo hína. Ay, viejo, mi querido viejo. Felicidades, papá. Vy'apave opavetéva umi paparã papáva hína ko'ág̃a ha papáma va'ekue ha oiko chuguikuéra abuelo, tatarabuelo, a todos los héroes de la vida diaria y cotidiana ja'étaramo felicidades ápe ore rembiapo ha será hasta el lunes ja'étaramo. Ag̃aiténtema roiméta penendive Yegros-pe ha upéi Coronel Oviedo-pe, ame'ẽ'arã conferencia, charla umíva reheguáva clase umi apytépe ha presentación del diccionario upekuévo avei, general, tuichaitéa orekóva ocho tomo-kuéra avei. Suerte, feliz fin de semana, Tupãsy Ka'akupe toĩ penendive, ñane Maína, ñande sy guasu, tosẽ porãmba peẽme, y en la lucha por la identidad kay'uhápe, lunes ñaime jeýta oñondive. Taupéicha. Aguyje. Es un buen tipo mi viejo que anda solo y esperando. Tiene la tristeza larga de tanto venir andando. Yo lo miro desde lejos, pero somos tan distintos. Ka'uhápe fue presentado por.